Sabali pa nga report nga alawatan manipod pa kadigiti kadwa tay tiruar. TDILG nagsurat kadigiti kakapitanes iti syudad Tilawag iti panakaited ti barangay clearance. Detalye kadito na nakamat a report tinutukan ni Idol Joan Agustin manipod pa lang apo iti Lawag City kadigitoy nga Gundaway ni Idol Joan kamen. Naidasar iti asang manipod sol iti syudad Tilawag at mapaspasamak ng runa ti panakalapid ang makaala dagiti kasapulan ti barangay clearance kadagiti lumugar iti syudad. Babayan da ito iti privilege speech ti may sa konsehal gapo iti sa ana panangted ni barangay chairman Jesse James Bonuan iti barangay Butong ti kasapulan kuma ti negosyante barangay clearance para iti building permit. Inlawlawag na ti nakapanginanon ang nagsubli-subli ti masuknan tapno laeng makaala ti clearance ngim kaskas di asan nginig ka na ti kapitan iti awan umno arason na ginga na anayuli da ito iti DILG Lawag ken iti DILG Province. Napan kami nagpatulong ti DILG Lawag ken DILG Province tapno pasong batin ni kapitan. Ket I would like to applaud the DILG both Lawag and Province ti napaspas nga action da Mr. Chair. Kapag dito nga complaint tayo iti DILG, nag-issue iti communication dated February 14, 2025, the provincial DILG to remind all barangay captains of Lawag iti guidance and husto nga pa nag-issue iti barangay clearance. And with the communication sent by the DILG province addressing the issue and on account of the unjustified refusal to grant a barangay clearance, the city building officer issued a building permit. Kaganda na tiyo ito ikat inrekomendara ti presiding officer ang may padanan da ito iti ombudsman para iti nananay apan nakaimbestigar na tadadadagiti na sa lungasing iti paglintigan. Ilinto ang nairekomendar pa iti pan nakabukal ti tri-committee amang kastigara ti da ito abanaga. DJ, inarami pa ni Kapitan Bunwan, di Butong, is in violation of the anti-red tape under the ease of doing business. Liable Suna, do you wish to furnish a copy of your said privilege pitch to the Ombudsman for a proper filing? Kadwa iti 99.5 by from Lawag, Idol Joan Agustin, Tatak, or MN.